Pathian thu kan hlawm hmasa ding caan ṭha sunglawi petu kan Pathian a si, a hmin sunglawi sin hram seh. Amen. Tuiṭum ah hlawm awk ding ih ka rak timtuahmi cu fapa tlanhlo thu sirhsan in Pathian hnenah kir sal uhsi timi thulu hmangin si ding ih, fapa tlanhlo thu cu Luk bung 15 sungah khan kan hmu ih, cang 11nak ihsin ih, a ti sekin cu kan sim man lo, kan reh, kan siar man lo ding nain hitawk sungah danglam deuh ih thazaang ka ngahmi sung ihsin ka run share duhmi si. Mi pakhat in fapa pahnih a nei ih, fapa nauta sawn in a pa ih hnenah a roco ding hmuahhmuah a dil a ti. Cutikah cu a pa cun kha unau ten kha a ṭhensak kan ti, a ti te. Cu ṭheh le a ro thil ngahmi hmuahhmuah kha a zuar ih paisa ah a tuah kan ti ning maw? Cumi tikah a paisa neihmi hmuahhmuah thawn ram hlapi ah a feh. Cuihsin ram hlapi a feh tikah a paisa cu tenrennak zianghman um loin a duhduh in a ei a in ih, fala ti vek tla si ko cuti. A phunphun in nunnomnak in a va cen. Cuihsin a sum le pai cu a cemral ṭheh ih cutawk a va thlennak ram ah pampi a tlung tik a ti. Pampi tlung timi cu kan theih olnak dingah cun zianghman ei ding um lo, lo ihsin ziang rawl hman a suak lo. Mi zaten harsatnak an tong. Cumi hleiah cu anih cu paisa fangkhat hman a rak nei nawn lo thawn kha a har cuang. Cutikah sum le pai a nei nawn lo, sinfen thar zianghman a nei nawn lo, a hruk lai te lawng kha si a set awk thlang. Ih cutin a beidong in kha hnaṭuan ding kha a hawl rero hmanah khan zohman in an hire lo. Ih cuih hleiah cu, a netnak ah cu vok farm, pig farm kan ti men ding maw, vok kiltu lo ah khan kha hnaṭuan a va dil tikah cutawk ih hnaṭuan dingin kha a rak fial. Sinain hlawhman zianghman a ngah lo ding. A ṭuan ding ih vok a kil ding ih cuti kha si men a um thei. Cuti kha, cuti zat kha si, a hlawhman ciamco ding um lo. Cu hmanah a ril a rawng tuk ih ei ding tla a nei lo. Vok pawl ih an eimi pawl khi a zoh tikah vok rawl maw, vok rawl hitawk kan Falam Bible pi ah cun kha behawng a ti, cun khimi Chin Standard ah cu rawl ti men ih maw, vok rawl kha si men. Ih cumi hman kha ei sehla kha a hiar, a cak duahdo si, a ril rawng tuk tikah cu. Sinain zohman in ei ding an pe lo, ei aw an ti lo tikah cu ril rawng in a khur, a bei a dong in vansang a lam a si. Khatawk ihsin kha a lung a fim ih a pa kha a von ruat thei ih a pa ih hnen ih a um lai a von ruat ih a pa ih inn, a pa ih lo, a pa ih neihmi pawl a von ruah tikah cun, kei hi ka pa ih fa ka si nain ziangah so hiti tluk ih har ih thi cuahco thlang ding, tu hnu rei lo ah ka thi thlang ding si hiti zin cun. Curuangah a ti, a lung a fim ih a ti maw, a lung a fim ih ka pa ih hnenah ka feh ding ih ka pa, na fa si dingah ka tlak nawn lo, asinain na hnen um pakhat ah in tuah awla na inn ah, na lo ah te na hnenah um thei dingin in tuah ve aw ka va ti ding ih cutikah cu ei ding hi a hnen um le sal pawl hman in ei cawk lo an neih lai ah cu ka ei ngah ve ding, hi tluk in ril rawng in ka um lo ding ti kha a von lungfim tikah cu a pa ih hnen ih feh dingin a pok ih, a pa ih hnen a va thlen hlan ihsin a pa in kha lamhlapi ihsin a rat lai kha a hmu ih, "Aw, khi khi ka fapa si ko ding," a ti ih a fiang maw fiang lo ihsin kha a ṭha tein a hei zoh ih a fapa ti a theih tikah cu a va tlan ih a va kuah, kuah ti cu a pom, a hak kan ti ding maw, tulai ṭong in cu, cule a kiss, a hnam maw, duhdawtnak, pa le fa duhdawtnak pom le hnam kha si. Ih cutin, "Ka pa, na hnenah ka ra, na fa tiah kawh ka tlak nawn lo, asinain ka sual zo a si, na parah le Pathian parah ka sual zo a si," ziang ziang a von ṭong pan tikah a pa cun, "Tawk zo, na sim ṭul nawn lo, ka lo duhdawt tuk, na ra kir hi, na thi zo nain na nung sal in ka ruat, a hlo zomi na si nain hmuh sal na si in ka ruat," a ti. A lungawi tuk in mitthli tlak thawn a hnen um pawl a ko ih, "Kha, puan rak sinter uh, a ṭha bikmi puan, hnipuan rak hrukter uh, a kut ah zunghruk hrukter uhla, kedam thar hrukter uh. Cutin lungawinak puai kan tuah ding, caw a thaumi caw kha kan that ding, nan that pei a ti khatin lungawinak puai nasa zetin an tuah. A hnuai lam i a u thawnthu hla kha cu kan sim bet nawn lo ding i ti. Khami ah hitawk ah ka thazaang ngah zetmi pakhat cu a thawknak kha i ram hlapi ah a tlan timi te kha Bible sungah khuitawk ram ti a ngan lo hitawk ah. Ram hlapi a ti tikah khuitawk ram, USA maw, Europe lam maw, Malaysia lam, Asia lam maw, asilole China lam maw, khuitawk ti kha a rak ngan lo tikah hitawk i ram hlapi a timi hi khuitawk si thei timi Bible thiam pawl cun an ṭuat tla, an ṭuat men ding nain kei cu cuvek kha ka zir, ka vun hleklai thei lo tikah thazaang ka ngah sawnmi cu ram hlapi timi cu Jonah tla kha a tlan lai ah Pathian in Nineveh khua ah feh aw a ti lai ah Pathian i hmuh ban lonak Tarsis ah tin kha Bible ah a ngan, a tlannak maw? Pathian in in hmu ban lo ding tin a ruat. Cumi cu amai hrangah ram hlapi ah a ruat. Ti duhsan cu Pathian i hmuh ban lonak asilole Pathian in in thei lo ding pam ti i kan ruahnak maw tla si thei. Cumi cu Pathian cun hmuh thei lomi an nei lo, hmuh ban lomi an nei lo ti kha cu kan fiang thluh ruangah hitawk ah cun sim duhmi cu mi i in hmuh lonak, mi i in theih lonak, tahṭhimnak ah state dang ah kan va feh caan asilole khaw ram dang, Kawlram sile cu tahṭhimnak Falam ihsin Kalaymyo kan feh ti vek maw, asilole Kalaymyo ihsin Rangoon Mandalay lam kan feh ti vek caan ah zohman in in hmu nawn lo, in theitu an um nawn lo caan ah ziang ti vekin kan nung timi kha hitawk ah hin hi fapa tlan hlo i thuanthu ah khan khi thazaang kan lak dingah ka duhmi si. I ziangahtile anih khan ram hlapi a feh, a duhduh in a nom cennak in a sum le pai hmuahhmuah a theh a ral thluh ti kha kan hmu. Cutikah cu harsatnak kha a von tong leh khami si maw? Harsatnak a ton hlanah kan nunnak cio ah hin kan innsungsang, kan nupi, kan pasal i theih lo ah maw, hrekkhat in nupi theih lo in fala dang nei ti vek in, mipa cu kotka leng suah ve te cun sangka von lan ve te cun tlangval kan si ti vek pungsan in maw, asilole nupi khal in kan pa um nawn lo, sangka suak zo ti ve ten khat le khat le von khawn ṭhek lo li ti vek maw, a phunphun in kan buai thei maw? Himi Pathian thu i kanmah le Pathian karlak le kan thlarau lam thu lawng hman si loin kan taksa, kan tisa leitlun nun tu khuasaknak hmun ah cuti vek i buainak tong thei kan si cu maw? Cu lo ah cun hi thlarau lam zumtu kan si ruangah zumtu u le nau duhdawtmi kan zaten kawhhran ah sungah kan um, kan khawm, zarhpi ni tin tiang kan khawm, a hrekkhat cu kan i tlak kawhhran upa kan si kan ti awk, a hrekkhat cu nubu lamah maw, mino lamah maw, a phunphun in kawhhran sungah ṭuanvo kan nei maw, asilole ṭuanvo kan neih lo khale khawn biakinn sungah cun hla kan sak, hallelujah, amen kan ti caan hmanh ah khin a tawkfang nawn ah cu zohman i theih loin ziang si maw kan tuah lala mi. Aw, cumi kha Pathian hnen ihsin kan tlan, ram hlapi ah kan tlan, Pathian in in hmu ban lo pam tin maw kan ruah, asilole kan mi theihmi dangdang, kan zumtu unaupi dangdang pawl in in thei lo pam tin maw kan ruah ruangah maw pakhatkhat a ṭha lomi kan tuahmi a um a si ahcun cumi cu hla tuk a simi ah kan tlan vek kha a si. Curuangah kan kir sal ding, Pathian hi fapa tlan hlo in a lung a fim sal tik i a pai hnen i a kir sal vekin kan kir sal ding kha hitawk ah ka run lo sawm duhmi a si. Kan tlannak hmun ihsin, kan hlohnak hmun ihsin kan kir sal ding. Hi fapa tlan hlo thuanthu tlun ah kan kha a hlomi tuu timi um hi, Luk bung 15 sungah a hlomi pathum thu kha a simi ti, tuu hlo, cun paisa hlo le fapa tlan hlo thu si. Tu ṭum ah cu fapa tlan hlo thu kha ka sim uarmi si. Nain tuu hlo thu kha a sim, hi thuhla a simnak ding san hi Pathian Jesuh in ziang ruangah hi thuhla a sim ti le cu, amah cu Farasi mi pawl in an zoh rero. Ziang ruangah ti le, mi pawl i hnonmi, mi ṭhalo ti an hnonmi siahkhong, uire, misual, mi ṭhalo pawl thawn an to tlang i an ei tlang, an um tlang timi kha Farasi pawl in an soisel, an complain duh ruangah kha si cu maw? Cumi an soiselnak, an thinlung i ruahnak pawl khal Jesuh in a theih tikah ziangtin si ka sim fiang ding ti a sim fiangnak tahṭhimnak tuu hlo thu, paisa hlo thu le fapa tlan hlo thu si. Tuu hlo thu ah tuu 100 a neimi in a tuu 100 sung ihsin pakhat te a hlo tikah a tuu 99 cu tan in a hlomi tuu kha a va hawl i a hmuh tikah cun a lungawi tuk i lungawi puai a tuah i a innhnen pawl khal a sawm. Puai tuah in lungawi thu a sim ti kha tuu hlo thu kha va si maw? Cu vekin kan hlohnak, kan tlannak hmun ihsin kan kir sal i Pathian ih duhdawtnak sung ih kan kir sal a si ahcun ziangtluk in an lung a awi, Pathian le vancungmi an lung a awi, kan kir sal ding hi thupi zet. Curuangah na umnak hmun ihsin, tuihsun ah na umnak hmun ihsin rak kir sal aw timi te kha Pathian cun a ṭangnem in a lo hmuak ringring ih duhdawtnak thawn ziangtik lai caan khalah a lo hlam ringring. A pa ih hnen a va thlen zikah a pa sawn in a kuah ih a pom ih a hnam ih lungawi puai a tuah. Cutluk ih sunglawi vancungmi khal in an lungawipi ding tiah a ti maw? Hitawkah vancungmi khal an lungawi ding, mi hmuahhmuah an lungawi ding, a hlomi kan hmuh ngah a si ahcun hitawkah piangthar hrih lo an pianthar ahcun ziangtluk in lungawi ding. Piangthar ciami a si cia zomi zumtu u le nau, nitin kan nunnak ah harsatnak ruangah maw, dom duhnak ruangah maw, tisa duhnak ruangah maw, phunphun ruangah kan pialnak tete le kan hlohnak tete le kan tlannak tete ihsin Pa ih hnenah, duhdawttu Pa ih hnenah, in rundamtu Jesuh Khrih hnenah kir sal uhsi. Anih cun ziangtik lai caan khalah a lo hmuak ringring ih a ṭang sungah a lo duh. Curuangah amai ta, amai hna ṭuan theitu dingah a lo hei ve a si timi kha tuiṭum ah kan hlawm awk thei sunmi sisehla, zamrang deuh in caan kan feh ruangah khan famkim lo zetin ka sim ih a ṭha sunmi te um si le kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Ka lungawi. Amen.